Parti di e inversionnan cu a wordo haci na Baby Beach, na Rogers Beach a exclui un aspecto hopi importante, un edificio hopi importante pa nos comunidad, sigur pa nos cu a crece pariba ta cu ta e Facilitation Building aki na na Rogers Beach. Bo por mira cu esaki ta un edificio, esaki ta un casebo cu tabata anfitrion pa hopi fiestanan familiar, pa hopi momentonan familiar. Hopi ta di personanan ku a bishitá Rogers Beach i a utilisá e edifisio ku ta nos tras. I e ta un lástima pa nos wak, e ta un tristesa pa nos wak e estado dekaí, deplorabel ku e ta aden den momentonan aki. Esaki tambe parti di e invershon di totalidat. Nos lo añadí tambe e renobashon i e invershon nesesario pa por renobá i restourá lokual ku ta e visio di fasilitashon aki na Rogers Beach pa nos komunidat por disfrutá dje esaki. Pasobra Rogers Beach akinan den temporada di kampamentu bo ta haña hopi di nos personanan ku ta bini, ku ta kampa, ku ta utilisá e infrastruktura aki i bo ta haña bishita tambe di turismo, di turistanan, di nos bishitantenan ku ta bini pa apresiá e bunita beach aki ku ta Rogers Beach parti pariba. di nos di nos pais y pa nos e ta sumamente importante pa anuncia tambe y haci compromiso cu e renobacion di e facilitation building aki na Rogers Beach lo bay wordo haci den un temporada hopi corto nos dilanti pasobra esaki tin un balor mas cu practico p'e area di Rogers Beach pa nos localnan cu ta utilisa esaki pero tambe Locual cu ta e aspecto mas sentimental, pasobra ta hopi di recuerdonan, ta hopi di memorianan cu nos tur tin akinan, di fiestanan di mucha, te cu actividadnan cu tabata tin. Hopi ta esnan cu a utilisa e edificio aki. Minister di Turismo conhuntamente cu autoridad di turismo lo bay haci e renobacion y restauracion aki den beneficio di nos comunidad, pa nos comunidad por disfruta di esaki.